En esta oportunidad tenemos acá un celular Nokia, lo cual está para cambiarle la pantalla. Acá tenemos lo que es la pantalla nueva para poderle cambiar. Empezando el procedimiento, vamos a ver lo que es los parámetros de la estación. Prendemos. Estamos viendo lo que es 380, pero para lo que es la pantalla es 100. Acá bajamos. Ahí 100. Lo que es el aire, en este caso va 5 de aire, y la distancia acá para la calor es 1 centímetro en este caso. Vamos a ver, la distancia es 1 centímetro, y acá el procedimiento es 50 pasadas, contando moderadamente. Esperamos a que esté a velocidad completa. Ya, en este caso vamos a actuar. Bueno, esto va directo. Recuerden que es 1 centímetro la distancia. En este caso vamos a empezar por el sentido contrario del flex. Empezamos contando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ahora dejamos esto ahí, cogemos con el cúter. En la parte de acá tenemos que tener mucho cuidado al poner el cúter. Vaya a coger a la pantalla que está en pie. Levanta un poquito. Ahora desliza. En este caso lo vamos a poner en cartón para que no vuelva al mismo lugar. Dejamos ahí y corremos. Con mucho cuidado, un poco hacia arriba.
está viendo esto, una simple corridita, ¿no? Tarjeta para hacer. Ahora vamos. Poder sacarle el flex. Esta es la pantalla. Acá sacamos suave sin tocar la pantalla. ¿Sí? Ahora sí, podemos sacarlo más fácil. De esta manera. Ya está. ¿Sí? Ya, en este caso tenemos ya lo que es el táctil. A dejarlo por acá, y acá, como estamos viendo, es el marco que sostiene al táctil. Ese es el táctil, el antiguo, y lo cual este va a ir acá, por lo cual tenemos que limpiar el marco. Vamos a dejarlo por acá. Para esto vamos a limpiar todo lo que el pegamento del táctil anterior. Mucho cuidado.
Ya hemos retirado el pegamento. Ahora vamos a limpiarlo con el hisopo y el alcohol isopropílico. En este caso, para poderlo limpiar. Bueno, ya está totalmente limpio el marco del táctil. Ahora vamos a proceder a colocarlo en el flex. Ahí está. Ya está el táctil colocado en el marco. Ahora dejamos. Vamos a ver lo que es la pantalla. Bueno, parece que está un poco empolvada. Hay que darle una limpiadita con el hisopo y el hisopo. En este caso cogemos a un solo lado una barrida, procedemos. Bueno, ya está la mitad. Ahora damos la vuelta para que la parte limpia podamos limpiar nuevamente la otra mitad que está quedando. Ahora vamos con otro lado.
esto ya no sirve, botarlo. Esperemos que seque un poco la pantalla para poderlo colocar. Procedemos a colocarlo. Bueno, para colocar la placa, en este caso nos hemos aislado estáticamente y ahora vamos a colocar la placa. Vamos a probarlo. Vamos a ver si funciona el táctil. Ahí está. Estamos deslizando. Ya más. Aquí estamos viendo. Quedó perfectamente. Ahí está. Técnico Willer, muy bien. Déjeme estrechar la mano